Posachedwapa tikupasirani zimene wayankhula Michael Bizwick Usi amene ali vice president wa dziko lino la Malawi lero lino pamene amadusa pa Lunzu Market mu mzinda wa Blantyre. Takhalani pompo mumvesere kuti kodi nkhani ya convention ija wayiyankha motani. Zonamizana kulibe. Anthu ena amachita zina zake chifukwa chosauka. Ndikusimikizireni pano, pali chinthu cholakwika chimodzi chimene padziko lapansi chikuchitika, ndicho wapanga anthu kuganiza kuti moyo wawo suzasintha, akhala choncho mpakana kale. Zimenezozo muzizikana. Tinati lero kumveke kunena kuti mvula ivumba bwino, njala sikhalapo, anthu akhala ndi ndalama, ena akwiya. Pali anthu ena amasangalala akamaona kuti dziko sizikuyenda bwino, amafuna aziombera m'manja zimenezo. Mmene ndinalowa musikamo, zimene ndimagula zija 1 tosakwanira, ndimangofuna ndisonyeze kunena kuti ifenso tingakhale tikhale ndi maudindo chonchi, ndife anthu ngati inuyo. Ena amandifunsa kuti kodi ukagula utaka uja umaudya? Ndikukuwuzani pamaso pa Mulungu, sindimataya. Ine umphawi ndimauziwa mwina kuposa enani. Utaka umene ujawo ukadibwa ndikaudya, sinaugulire nyenwa kapena kuti anthu aone. Ukadibwa. Inu amene munalandira NEEF poyambirira, patukani anzanunso alandire, chifukwa ena amatenga kuti ife ndi akuluakulu omwewo, mayina omwewo omwewo, mayina omweomwewo. Iyayi, anzanunso alandire, anzanunso alandire, musanamizidwe. Pakali pano nkhani yofunika kuti tiziyikambirana ndi mavuto amene anthu ali nawo, kuti mavuto amenewo akonzedwe. Mmene ndabwera kuno ulendo unowo, programu yanga ndizilowa m'mizi, khasu langa, ndipita m'minda ina ya nkhalamba, ndikalima nawo, ndikawapatsa fetereza waulere, mbewu zaulere. Chifukwa chani? Dziko lino tikati tiziti amene ali ndi kangachepe angotenga awiri athandize, bwezi zitasintha. Mupeza kuti omwewo olemera ali muchipani chilichonse, boma silipanga chakuti, boma silipanga chakuti, boma silipanga chakuti. Ndiye munene kuti iwe nanga wapanga chani? Iwe tuli ndi galimoto, uli ndi ndalama, wamutenga ndani? Wamuthandiza ndani? Chifukwa kuthandiza ndi ndalama za boma ndi ntchito ina, koma Mulungu akuti tikondane wina ndi mnzache. Sikuti ine ndi ndalama zambiri, koma tampempha wina wache wa ndalama zache nayenso, ndigulire fetereza, wandigulira, ndigulire mbewu, wandigulira. Zimenezo tipereka kwa anthu amene akuvutika. Nkhani ina ndi imene pano ena mwina akudabwa kunena kuti kodi suiyankha nkhani imene tikumva imvayi. Ine ndinakana kupereka 20 miliyoni, nakana 20 miliyoni ati yopangira convention. Ine nakana, nanena kuti kunja kuno anthu akusauka koopsa, ndiye nditenge 20 miliyoni ndipereke? Ndiye ndimayang'ana anthu akwathu mmene akuvutikira, tati iye ayikhala nazoni. Ndalama imeneyo muyiona, ndigulira mafetereza, ndilemba ntchito anyamata azikalima m'minda mwa nkhalamba. Moti nditenge ndalama ndikapereke ati inu 20 miliyoni, 20 miliyoni, anthu akuvutika, ndiye kwati 20 miliyoni ati ya ku convention. Ine ndimakhulupirira kuti udindo ndilibe nawo ntchito. Magalimoto ndimanena onse akundidikira ndi asilikali onsewa, zopanda phindu. Ngati Tikamadusa anthu kumanena kuti kuti amapanga chani iye uja, zopanda phindu. Koma tikamadusa ndi magalimoto awa, inu kumati eya, akhale momo, tizidya bwino, ndiye zimakhala ndi phindu. That is why ena kunena kuti, oh, chisankho chija, e, basi, president wa UTM atha, e, mwakuti mwakuti. Inu amunanu, kuti akhale amunanu, muziyatchula kuti amunanga. Mukafika amunanga, ndiye akhala amunanu. Ukapanda kuatchula, sakhala mamunako. Iyayi, mamunako olo mutchule olo samutchule, nditani kodi mamunako? Ineyo kuti ndithandize anthu, ndizitchulidwa kuti president wa UTM? No. Ineyo na maudindo ndilibe nawo ntchito. Chimalirira ine ni ntchito, chifukwa musamanamizidwe. Timakonda kukangalika ndi ndale ndikumachita zambiri za ndale, kuyiwala kuti kuli Mulunguko. Ananyamuka pang'ono pang'ono, akubwera azakuuze siku lako lokalowa m'manda aliyense. Ine ndikulankhula pano, mwina nkutheka kuti siku la masankho inosakhalako. Talankhula zambirimbiri, hehe, iye mwakuti iyayi, tichitireni iwenso zikomo, tichitireti aliyense, tipangirane zabwino wina ndi nzache tisanafe. Mumsikamu muli anthu ena akuba. Kuba kuja ndi mtima woyipa, sukonda anzako. Ndikufuna ndikupempheni, ndikuwuzeni, mukondane wina ndi nzache. Uli ndi udindo, ulibe udindo, ukamapanga zabwino Mulungu amaona. Sizoti munthu mukampangira zabwino ndiye basi keche. Ine zimene nditachite kuno, mene ndabweramu, anthu akewo sindifuna kuwajambula, iyayi. Kungoti makamera makha ponseponse. Ana sukulu ndikuwaona ukuku, ndiyenda masukulu mwawomo, akapita kwawo magesi akathima satha kuwerenga. Ndiabweresera solar, tiyapase aziwerengera. Wina asakunamizeni, wina asakunamizeni. Chofunika chachikulu ndi munthu ukakhala mtsogoleri, ntchito yako ndikuyang'anizana ndi mavuto a anthu, tiathesa bwanji, period. Popanda mavuto, popanda anthu, palibe usogoleri. Ndiyeno akuluakulu inu amavenda, mwakonde anthu onse, chifukwa ukakhala msogoleri, usogoleriwo, mpando umenewo ndi wa Mulungu, inuyo mwangokhalako. Musakondere kuti uyu ndwachakuti, uyu ndwachakuti, ayi. Ndikabwera kunoko tsiku limodzi, I think ndifuna ndilowere uku, osandiuza kuti, ah, munda uwu ndi wa UTM, munda wa DPP, munda wa MCP. Nangati ali munthu, mulekeni adalisidwe. Ennena mukamapanga zibwezi kuti funa mukwatirane, mumafunsa kuti iwe ndi wa DPP kapena wa MCP? Umaziwa nene kuti chani kodi? Mmaziwa kuti mwapita kale patali. Chachikulu, anthu fe pa dziko lapansi tikondane wina ndi nzache. Malawi muno muli mavuto ochuluka, sitingathawe. Ntchito yathu ifeyo ndikukonza zimenezo, si wina, ndife. Timati muzidya katatu ifeyo, osathawa. Ife timanena mudya katatu. Timanena ndifeyo, mudya katatu, inu kumaombera mmanja. Lero nkumati kudya katatu kakuli kuti? Tsopano timvane. Ukalonjeza chinthu, chinthu chonkusayenda bwino, tili pa dziko lapansi, kulongosola sizinayende bwino chifukwa chakuti chakuti, ife tipanga mwakuti, tipanga mwakuti. Zimatheka kunena kuti ndikukwatira iweyo marriage, pofika marriage uja upeza kuti mnakwachitika maliro, mukwatirana. Zimavuta ndi ndale. Mupite kwina kulikonse pa dziko lapansi, mukapeza kuti kuli mavuto. And amene amawerenga Baibulo kandi Kurani, muziwe kuti dziko lino lisili kubwerera mbuyo. Pali zinthu zina tingapange mwakuti, tingapange mwakuti. Mulungu akati ndapotokolera uku, wapotokolera kuti komweko. Ndifuna ndikuwuzeni pano, inu mumapita ku tchalichi kapena ku sikiti, muyang'ane mmene dziko likuyendera. Cyclone Freddy anapha anthu, linapangisa ndi boma? Mulungu wakumwamba. Pali zina tilimbana nazo mpaka na Mulungu Yesu kutani kodi kubwera. Ndiye pamene tikulimbana pazandale, osayiwala kufundukula Baibulo kandi Kurani, kunena kuti musapezedwe kukamba kuti choncho kukamba zandale za Mulungu utayiwala, chifukwa dziko lino ndi la Mulungu. Ngati suwerenga mawu mmene dziko likuyendera, suziwa. Ndiye anthu azingobwera, mwaona zimene akuchita, mwaona, mwaona inu, taona, taona. Amene akuwerenga amati takhala ni pee. Kodi iwe ukwatire mkazi akuphikire usanza, umthamangise, umutenge wina akuphikire usanza, umthamangise, mpaka na akazi 4 or 5? Mavuto ndi akaziwo? Ayi. Ndiye muyang'ane kuti ndi chani dziko lino. Abwere awa, ayi, pali mavuto awa, tathamangise vuto, mavuto awa tathamangise. Ine ndalowa mboma, ndati kodi chimachitika ndi chani? Chimachitika ndi chani mmene mumu nkuona ndili momobe? Nkhani ndionena kuti osazemba zimene tinalankhula kuti tipanga, tinanena ndife. Ngati zakanika, tikuwuzeni zakanika kwa chakuti, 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 chakuti. Mumvese, musamvese, koma tinene. Koma anthu ena amachenjera, mwanena zalephereka, ndi chisankho chikubwera chili apo, tachokamo mboma, tachokamo mboma, tachokamo mboma. Inu mwachokamo mboma lero? Nthawi yonse mnali momo, muchokamo lero? Munthu wadya nsima milipo mitanda 5, wadya nsima mitanda 4, kena kwasala umodzi, ndanyanyala, ndanyanyala. Mitanda 4 ili m'mimbamo, wanyanyala chani? Nkona ena akumandinena kuti o kukakamira mboma, boma ilili, boma ili ifeyo achilima tinapanga nawo, tinapanga nawo boma limene lili. Nkuona zochitika mbomamo, ndili momo, osati noti pano ayi, ayi, sizikundikhuza, ndili kutiko. I am inside. Ntchito yanga ndione kuti vuto ili, bwana President, tingapange chonchi, tingapange chonchi. Kuona kuti zikukanika, munthu umana kuti ah, apatu zikukanika. Koma zomathawa mavuto ndikumanena kuti achokamo utakhuta kale, iyayi, zimenezo ndikuchimwa. Kumavomereza, osati lero uli apa, mawa uli apa, mkucha uli apa. Ndiye kuno kwa NEEF akabwera, ndifuna ripoti. Ndiko kuno for a week, ndifuna ripoti. Anthu awa akhale ndi chikhulupiriro mboma lawo, akhale ndi chikhulupiriro mwa Mulungu wawo, akhale ndi chikhulupiriro mwa iwo. Ena amangoyenda ali aba, sife ndi osauka mpaka nakale. Musazitemberere, iya, musazitemberere, si ndinu osauka mpaka nakale. Inetu ndimavala makabudula awiri, ndimanena makabudula awiri akhaki, chako kumaoneka makabudula awiri. Mvula ikamavumba, kumakapa madzi mnyumba, kuphika utaka uwiri, msuzi wambiri. Koma Mulungu, aliyense wa inu akumudziwa dzina lake, nkhope yake. Osamazitemberera. Aliyense asavomereze kuti ndine osauka. Tichitapo kanthu. Ndalama za FINCA zo kapena za NEEF ndi zanu, ndi zanu, si za MCP, si za UTM, si za DPP, UDF, kachipani chanji, ndi za Malawi. Ndi aliyense afikiridwe. Tikumbana, afikiridwe. Panopo mukakhala well organized, timu apa, timu apa, timu apa. Nyumba zina zili zowonongeka. Ndapezanso wina wake. Za nkhalamba zowonongeka nyumba uko ndayamba kumazimanga ndikumazikonza. Kunonso tina ndi tina, not zonse, tiziti akulu kathanzeni apopo. Why? Kwathu ndiko nkuno. Udindo uwu ifikapo siku lina zidzatha. Ndikabwera kuno ngati sindichita nanu bwino, simungandilandire. Ndipange bwino ndikanali pa ntchito imene iyi. Inunso mpange bwino muli ndi moyo, mupange bwino muli ndi moyo. Boma, boma tu ndinuyo. Ngati iwe sunalembese, utha kumabwebweta kutani, alibe chingapange iwe. Ukakalembesa umakhala ndi mphamvu, ukakalembesa umakhala ndi mphamvu. Ndiye ndikupemphani kuti mukalembese. Mukayiwala zonse, mawu akulu oti mwakumbukire ndi awa: mukhale ndi chiyembekezo, musazitemberere. Mulungu wakumwamba ali moyo. Boma ili ndi lanu. Nenani, mvedwani. Aboma anene, mwamve, tipite pasogolo. Nakamba mawu nthawi ina yache kunena kuti utha kumuona mzimayi, pepani azimayi, kuti mzimayi uyu ndioneka bwino, anthu kumamusilira. Amene angaziwe kuti akazi angawa ali chibala choopsa kumbuyo ndi amene wamkwatirayo. Amene wamkwatirayo ndi amene umazoti koma wandi chibala. Boma pamene timalitenga kuliyang'ana, boma, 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 ife talowamo, umati ukasegula, abale ndi chani? Ukasegula, abale, akulu aja iti. Koma mboma mmakhala zinthu zoti chilichonse chinenedwe, boma siliyenda. Ndikukuwuzani ngati mwachikulu. Ndiye mukumva kulongolalongolola, anthu ena malankhula nkhani zimene sakuziziwa. Kulilongwe ndimapasa chisanzo muno, munakutha kuziwanso kuti pali agalu a mitundu itatu. Galu woyamba amati akaona munthu wakuba amakuwa pompo, hu, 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 munthu kuthawa. Ndiye pamakhala galu wina amakhala wakuseri uko, zoti kuli wakuba samaziwa, amangomva kuti ngachatokuwa nenso amangojoyina, wu, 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 wu. Inu mwaona chani? Wamva nzache. Ndiye pali galu wachitatu amakhala kusiya kutali, wamva kuti uko kukukuidwa, saziwa chilichonse, ndiye amakuwa mwanyenwa, amakomesera. Chimene ndifuna kunena nachi, pali anthu ambiri akumapereka makomenti pa zimene boma likuyendera, saziwa chilichonse, angokuwa. Inu muzifunsa mafunso. Mafuta akusowa, mafuta akusowa, muzinoti mafuta akusowa, subject, funso, why? Mafuta akusowa, funso, why? Ndiye kuyamba kukambirana pasika, kukambirana mafuta akusowa chifukwa chani, kodi chikuchitika chifukwa chani? Muzaona muzakhala anzeru. Anthu ambiri sitimafunsa mafunso. Mutu aliyense uwuwu mmene mmanyamukira kuti ndagona ndazuka, amakuwuzani si anthu, mmazuka nokha. Musalole kuti mtundu wa anthu kandi zipani zingoti, hey, tiyenuko, hey. Muziganizanso nokha ndikumafunsa mafunso. Nkona ine ndikuchoka ku ADRA nanena kuti munthu asangalale m'Malawi muno azidya zache, asakhale ndi kani. Wodya zache alibe chani? Kodi wodya zache alibe chani? Ayi, mukamadya zanu mulibe mulandu. Ndiye kumayesesa kugwira ntchito. Ine ndiyesesa kuti ndisanabwerere ku Blantyre, amene ku Lilongwe, wa NEEF-yo abwere pano ndipo mundiuze kuti wanena kuti chani, chifukwa umphawi Malawi muno ulimo, mavuto alimo. Palibe amene angakunamizeni zomati ife tilipo, ife tilipo. Iyayi, anthu kusauka nayo pakale. Nkhani ndiyoti tikonze mavutowa kuti anthu akhale ndi mtendere. Pomaliza, ndikufunirani mafuno abwino, ndikufunira thanzi labwino. Mukondane wina ndi nzache, chifukwa ichi ndi chinthu chabwino. Mayinawo simundipasa ine, mwapasa a NEEF akabwera ndi awo kandaona mayina, mayina omwe apase. Koma chonde, amene analandira sunthaponi, anzanu sanalandirewo alandire nawo. Ambuye akudalitseni. Zikomo kwambiri.